Sastava se rodina, čorajže i bliza. Zajedno svi godinu čekali. This is a one-way dance. Evo Katalja. Ajmo. Pratite Sašu, pratite do sale. Preskačite njega na sljedeći. Neće da prate. Veselo. 1, 2, 3, 4, ajmo svi gore ruke. Prvo. Sale, hej, dole, 2, 3, 4. Zašto? Niko te ne prati u igri. I tako dobro igrao si, nemam reći. Ja nisam vidio ni jednu već. Ali lako i sigurno. Već kako, goca kao balerina ovdje. Možeš malo brže goca okret na to. Ja samo mešam i kontinuirano. Ovi Slavica ima već veće kinesko iskustvo. Ona tajke, Uitaki, Šangaju i Šangaj. Neka tiga kinesko. Zašto ne dobi na kinesko? Dođi na čarape, da ne spužvaš. Moram ovam. Kad budemo na planine nauči mene to kineski, ja molim. Sviđa mi se. Tamara, propustila si mnogo. Ovako igranje nisi vidio.